Сәлем достар! Бүгін біз RG компаниясынан Z304 шайнегіне шолу жасайтын боламыз. Комплектациясына шайнек, документация және де гарантиялық талон кіреді. Тот боспайтын болаттан жасалған бұл шайнек сіздің ас үйіңізді көркетіп қана қоймайды, сонымен қатар қолдануға да ыңғайлы. Құрылғы табиғи материалдардан жасалған, бұл судың табиғи дәмін сақтауға көмектеседі. Қатты ауытқуларға және өте жоғары температураға төзеп бере алатын қыздыруға төзімді көптеген жылдар бойы қызмет етеді.